Урыстәыла аҿар рзы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа зегьы нарылукаартә иҟоуп Таврида арт афестиваль. Таврида зеиԥш ыҟам ҭыԥуп аҟазара иадҳәалоу зегьы рзы. Араҟа еизоит аскульпторцәа, арежиссиорцәа, амузыкантцәа, ашәҟәыҩҩцәа, адизаинерцәа, архитекторцәа. Афестиваль рхы аладырхәуеит ҿыц аҟазараҿы зшьаҿақәа еихызго. Урҭ аҟаза икласс рзымҩаԥыргоит зус аҿы аԥышәа ду змоу. Афестиваль амҩаԥгара ҭыԥс иалхуп Ҟрымтәи адгьылбжьаха. Афестиваль рхы аладырхәит Аԥснытәи аделегациа, иара убас аҟазара знапы алаку аҿарацәа. Урыстәыла Ахада Иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко дицны Аԥсны Ахада Бадра Гәынба арт-ныҟәара ихалаирхәит. Иара убас Аԥсны Ахада даҭааит Таврида иаартыз Аԥсны аҩны. Дагьырԥылеит Аԥснытәи алахәылацәа. Аԥснытәи аделегациа афестиваль иаҭааз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан арежиссиор, асценарист Ҭемыр Кәакәасқьыр. Иара еиҭеиҳәеит Таврида еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа акиноиндустриазы алшарақәа рацәаны ишҳанаҭо, насгьы Урыстәылатәи арежиссиорцәа ари ахырхарҭала ирыдаҳгало рацәаны ишҳамоу. Хочу сказать, что это фестиваль больших возможностей для творческой молодёжи России и не только России в целом, потому что и наша делегация принимала участие. Там очень широко представлено творчество. Это кино, изобразительное искусство, музыка, шоу, в общем. И молодые люди, приехавшие туда, заполнившие анкету, могут проявить себя в полной мере. Там всё для этого сделано. Ирацәоуп ари аиқәшәараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа. Урҭ инарылукааша иреиуоуп Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Аԥснытәи акиноиндустриа ацхыраара аҭаразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Уи инақәыршәаны аԥҵарамзазы Аԥсны зметраж рацәоу акиносахьақәа хԥа рҭыхра иалагоит. У нас была двусторонняя встреча с Сергеем Владимировичем Кириенко и с представителем компании «Ири», в общем, и где обсуждались вопросы как раз абхазского кинематографа, где обсуждались вопросы о том, как его развивать, что нужно для этого сделать. И в будущем было обговорено некоторые направления, темы, которые мы должны будем развивать и как-то, так скажем, синхронизировать с российской стороной, для того, чтобы российские компании могли сюда, приезжая, сотрудничать именно с абхазскими компаниями по организации тут киносъёмок. Естественно, нужно всё привести в порядок именно эти компании для того, чтобы у них были там определённые рейтинги, чтобы у российских продакшенов была возможность выбрать, чтобы были цены, прайсы, возможности компаний местных, на что каждая компания, вот, гораздо, так скажем. Это очень привлечёт большие финансы в Абхазию. Афестиваль Таврида Арт иаанрыԥшуеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиҩызаратәи агәылара еимабзиаратәи еизыҟазаашьақәа. Гәында Шьоуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.